Яшар Догу турнира Турция Стамбул коратыгар ытылла турар. Билеген эһиги көрөгүт 7 килеге Россияттан Виктор Рассадин, ванна Таджикистан богоһы Ахмедов. Ахмедов бу иннина квалификацияга казах Бакеевы кайбыта. Бу финал агыс кымыт бийле. Сөп Ахмедов көҕө хуоктустар диэннер. Эти хэрэти веддилер. Олаата Рассадинге 1 очко. Көрөргө курдук бастыкы түһүмээх бүтте Ахсан Юснууга Виктор Рассадин туһатыгар. Манна көрдөккө трибунага эти ыс кабер үрдүнен биһиги Турцияга олорор биде дылаахтарбыт келен бу саха богостөрүгөр ыалдьа олороллар. Биктерге кини тренере Артур Константинов эти секунданнан көбер кытыытыгар олорор. Олорора көстөн аста.
Аксан түөт нууга. Көрөргү курдук капсыһыы битере балтара мүйтэхаалла. Уонча хүкүҥгэ. Биттэ. Бастакы кыйы бар. Аксан түөт нууга. Түт икиге биттара сайын кыйда.